ꯀꯩꯕ ꯏꯁꯩꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯕꯤꯠꯀ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯨꯜꯒ ꯐꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯇ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯎꯆꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯄꯤ ꯔꯥꯝꯅꯕꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯔꯥꯝꯅꯕꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯕꯣꯔꯅꯤ ꯆꯩꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯄꯨꯖꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯆꯠꯈꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯨ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯝ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯥꯗꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯌꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯌꯧꯔꯛꯇꯣꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯂꯥꯟꯈꯔꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯦꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤꯒꯩꯁꯦ ꯋꯥꯏꯟ ꯁꯣꯞ ꯑꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯆꯪꯉꯒ ꯎꯠꯂꯛꯑꯒꯦ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯤꯒꯩꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯍꯦꯂꯤꯁꯤꯡꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯏꯀꯥꯏꯅꯦ ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯔꯣꯕꯤꯇꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯝꯁꯜꯂꯦ 이세인이 아니라네 건자오데 대박 이세인이 ꯑꯩꯅ ꯕꯤꯠꯀ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯁꯨꯔꯒ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏꯁꯦ ꯄꯨꯡ 2 ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯣꯔꯦ ꯔꯣꯁꯀ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦꯀꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯄꯤꯈꯟꯈꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯖꯔꯤ 이세인이 술 ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ 이세인이 ꯑꯗꯨꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯀꯞꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯩ ꯑꯦꯛꯗꯝ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯡꯁꯜꯂꯛꯏꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ
ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯔꯦ आरती हौसदोरे may uwi khoramda lagtre Cerna, jadi pasarin ngadu ya. Ada kumari ki cak pijana bagi orang tu. Kumari mukong ha bagi lain din. Gari. Bye. Giờ nung thằng à, chị biết nó sau này mà chị ấy đấy, cứ ra đi nào. Đi. Anh đã thằng của đứa năm mông first, bây giờ năm mông được bảy thằng nghe. Chấm ngang gì đã? Đang năm thì anh jahan gitu deh. Wow, wow, mà đi được cơ mà xí. Ada sudah ya tuh, bisa bicara imana bi. Udare omjan kare prani nya. Dani benda. Dani ka po ito. Dunia ba. Cái đi rồi sao bị cái đi. Ăn không sao.
Sing mandale देखो 네, 내 자리예요. 어이, 있어요. 자룩 타가래. 태행문화 로래. 뽕 아니마 가이 따래. 너. nangirago tuh itu tuh naik mau berbahaya nak ini gitu ya. Oke. Persamu je lah lâu kìa. Mayam sum tàu na pung ahum ta salai. Chakla mala loire. Mi sing ji sak sing ji hauna rak tare. Indiri yaad re. Indiri. Aima. Lega chakla. Chakla mana sih sih dore. Mo khai dore. Chakla mana na. China phangja hore hai. Ama di angu tau je tu ka phamna na. Kai chai je. Ko jom ning mu. Hai miyam, tôi hello. Ko je lai rai ba, hoi khan da jaw chat loi ba. Ado moina nung thang jau si ai ri ba. Ado hore nung thang su lakani. Lạc rồi dòng này lạp. Miyam, cha ba si ju wai ni. Mo mo khai dore. Cha de wai, cha de wai. Kani no khoi ki punchi je. Ada na ko cha ri re to bo phibam na ning dang ra. Miyam, ai gi ngasi video se miyam na jeng ba da nungai biragadi like subscribe to bu ko bigano. Ado miyam na comment to ni musum to biro ado video se sai de se lage ko bye bye.